Kapag na, wala. Hadinan mo. Pinta hadinan mo ba? Pagi di pesta niya kan. Hanggang mag-Diyos, pupuyang da kapag
at labis-labis agyen. Itiyaing panahon, itiyaing karampatan, ingalayan mo ibalik yan ang keka, at ang Kristong keka anak nilubog na. O Diyos sa malubog, bitno kang pakalulo, parating makasadyang mamatawad ke kami, makasalanan kami ginulot keka, at ngenihan nalitin kekang pakalulo. Itiyaing panahon, itiyaing karampatan, himbalayan mo ibalik yan at keka, at ang Kristong keka anak nilubog na. Anding beto nga pamilya ning Diyos, mitipon-tipon tamungan, king lagyo ng iba, ang boning anak, ang boning banal na Espiritu, Amen. ing grasya ning ginutamong Yesu Kristo, ing lugod ning Diyos, at ing pamakiyagom ning banal na Espiritu, manatili asan ang parati kay kayongan. At keka ang pimurin. Kakaluguran, king met mong kapakumbaban, at king kataymikan daring kay katamong puso, ganakantalangeni at sisyan ding sablata mong kakulangan, at aduan tamo ing kalam ng pakalulo at kapatawaran ning Ginoo, batang maging karapat dapat magmasusi, karing banal a misteryo. Ginoong Jesus, masanting ingatsu kaketing kayabeme, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Hesu Kristo, iking pakamala na yan nakamagtamasa king kaya panalub ning iba. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginoong Jesus, sasabihan mong eke tatakot, nunetukyan da ka kay kabaning dalan. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos, sa mayupayang tutu pakaluluan na katamo, at king pangapataw daring kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alang angga. Amen. Manalangin tamo. O ipaning ginuming Yesu Kristo, masampat ingatsu keketi arapaning pakamalan mong anak. Bustan mong ing maslag ng lupa, pagkaluba na king sala at kapayapan. Emo paintulot, ing migit na kepang siran ning pamikasala, ni pamisagsagan na rin kekeng komunidad. Manano na sanang ing sala ning mibayo na aske lupa, sunlagya ke kamingan, at di na keng tetagan. Bani kami man maging sala kami king metong at metong, ang king lungob kami king alanang gamong sala. Itingan po aduan me, king kapamilata ng Kristong Ginome. Amen. Pamamasang iba't king libro ning Henesis. Ngana ning Ginoo kang Abraham. Lakwan me ingke kang balen, dingke kang kamag-anak, ating pi bale-bale ng tatang mo. At sa kakamunta, king labwad ay tuldo ko keka. Kawanda kang metong amaragula bansa, at panwanan da ka. Maging bantog kalagyo, ban magamit siya anting metong akanwanan. Panwanan ko la ring papanwan keka, dapot isumpa ko la ring manyumpa keka. At kapamilatan mo, panwanan ko la ring sablang bansa. Mekoya iabram, antimo inutos na keya ning Ginoo.
Ingamano ning Ginoo. Salamat king Dios. Dalita pakibat, Ginoo pakalulo mo kaya kami sa ipakit, antining kaya kake manalig. Ginoo, pakalulo mo ke kami sa ipakit, anti ke ka ke manalig. Ginoo, pakalulo ay uling ingamano ni Ginoo, mi mong katapatan at apanaligan sa blanang depatan. Kaluguran na ingustisya at ing katapatan. Yato kayayang kakapuan, king kayang lugod. Ginoo pakalulo mo kaya kami sa ipakit, antining kaya kake manalig. Dapat ing Ginoo ingata nala, retang makitakot at kayang gagalang, at sablang manalig king lugod na. Liligtas na laking kamatayan, king panaunin danop, pagkaluba na lang pamangan. Ginoo pakalulo mo kaya kami sa ipakit, antining kaya kake manalig. Ing Ginoo yang kekatang kapanayan, talasaup at kambilan. O Ginoo, lugod mo kaya kami sa ipakit, antina ing kekake manalig. Ginoo pakalulo mo kaya kami sa ipakit, antining kaya kake manalig. Pamamasang ibat, king kadwa ng sulat San Pablo, kang Timoteo. Magtiwala ka king upaya ning Diyos, at kunan mo ing kekang dake, king kasakitan alang-alang king mayap a balita. Linigtas na katamo at inaos, ban maging balen na, uli ning depatan tamo, nune ing uli ning sarili ng parasan at grasya. Pigkalub na iti kaya katamo, king kapamilata ng Kristo Jesus, bayo pa melalang ing panahon. At ngeni, mi pakilala iti, inyang dinatangi Kristo Jesus, akekatamong talapagligtas. Leko na ing upaya ning kamatayan, at pepakilala na ing di alananga, king kapamilataning mayap a balita. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Dios. Hikayat kapurian kita, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Hikayat kapurian kita, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Itangan po, meramdam ya ibat king maslag abiga, ing metong asiwala, ngana. Itiya inganakong tutumpa kamalan, alubos kong katulan, pakiramdaman niye. Ligaya tapurian keka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Ligaya kapurian keka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Ing Ginoo manatili kayo, At keka antimurin, pamamasa king maya babalita agpanggang San Mateo. ligaya keka o Ginoo. King panahon na ita, tiki na lang Jesus de Pedro, ampon ding mikapatad a Santiago at Juan.
Ilang apat minukyat laking meto nga mata sa bundok. Kingakakit daring at lungalagad, may naliwaya as kay Jesus. Ing lupa na sinlagyang anti ingaldo at ingimala na meging maputi ang anti ing sala. Kabudabud ikit dala ri Moises ampo ni Elias, makipagsalita la kang Jesus. Inya nga ng Pedro kang Jesus. Ginumasanting ing keti tana pa mo, nung bisa ka, mitalakad kong atlong tolda keti, metong para keka, metong para kang Moises, at metong para kang Elias. Kasalukuyan na pang magsalita, inyang ing mas lagabiga tikpanala. May ramdam yang ibat king biga ing meto nga siwala, nga na, itiya ing anakong tutong pakamalan, alubos kong katulan, pakiramdaman niya. Inyang dimdam de, ring alagad ing siwala, may nga takutan lang emo nano. Inyami pasubsub laking gabon. Linapit niya Jesus karela at kilbit nala. May bangon kayo. Nga nang sinabi, kayo tatakot. Inyang minatnala, alalang aliwang ikit ka rin nunemo Jesus. Kabang kukuldas laking bundok. Nga nang minyebilin Jesus karela. Ala kayong babalitanan ni Numan, kingikit yo, hanggang subling ye, ing anak ning tao. Pakamalan kong bininyagan, ing mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Ginoo. Mayapayabak po kay kayong ang sabla. Mag-review ta pa mo po. Inya pong milabasan a Domingo, pigmasusyandaya, ing mumuna ng Domingo, ning Kwaresma. Last Sunday, we celebrated the first Sunday of Lent. And the gospel then was about temptation. Jesus was tempted by the devil in the desert. By the way, ing tukso, amuyuta na ka, tang masikan ka, o malakas ka. Nepo? Ing tukso, siguradong kunana ka, may na. Kunana ka, may na. Temptation often comes not at our strongest, but at our weakest moments. Tikswane ning demonyo, Jesus inyang milabasan na Domingo. But Jesus did not give in to temptation. Jesus overcame temptation because He was holding tight to His Father. Eya pepay dahig, Jesus king tukso. Eya ene asambut ning demonyo ing Ginoo inyang milabasan a Domingo. Tukso ning demonyo. Ngeni naman po Jesus, minukyat iya king bundok. Nepo? Kaniting kadwa ng Domingo ning Kwaresma, iti makapatungkulaya king pamanaliwa na aske ning Ginoo, the Lord's Transfiguration. May kadingaliwa kay katamo, isipan da po, kaniting pamikatagon. Nano kano? Nano kano? Bakit naman? Apansinan niyo po, o ba't naman yata, agad-agad naman, kabilis naman yata. O ba't king ebanghelyo tamo ngayon Domingo, agad-agad may naliwaya aske ing Ginoo. Bakit? Bakit? Naning sangkan, kabilis naman mo yata. Ing pamanaliwa na po aske ning Ginoo, payalalaya king balang metong kay katamo, king ligayang paintungula na ning Ginoo. O't kabilis naman yata, o ba't agad-agad, naning sangkan. Bayo po yung sabla. Ing panawuning Kwaresma, nepo, ing panawuning Kwaresma, pamigunam yaking pamaylasan at kamatayan ning Ginoo. Pero nung pansinan nyo, o ba't agad-agad ngeni menaliwaya aske? Ot mig transfigure Jesus, nanong rason, nanong sangkan. O ini po ing masanting ng balita niti, king bahalang metong kay katamo. King oras sa ita, ikit
na ning Ginoo nung nano ing puntalana. Inya pinunga pansinan nyo, kasabi na lapo ringadwang propeta. Di Moises at Elias. Nepo, kasabi no ning Ginoo, ikit na ing ligayang paintungula na king kaurasan na ita. Balo na po kasi Jesus na arapaning mismong kasakita na karin king Jerusalem. Balo na ing Matea, patende. Jesus knew He would suffer. He knew He would die. Balo na ing panasakitan de, manasakitya, patende. Ngakupin kayo, ing masanting ing maya pabalita kaniti yapining ikit na king kaurasan na ita king pamanaliwa na aske ing biyeng paintungula na. And that's His gloriness, His resurrection. Nung napansinan niyo po, in today's gospel, Jesus went beyond His suffering. Eya mo po mig-focus king dalana na. Ikit na nga kupin kayo nung nanoing paintungula na, ing resurrection. Jesus went beyond His suffering. Ing pamanaliwa na askening Ginoo, pagganakaya, payalalaya, pawagaya kay katamo na iti, yapining ligayang paintungula na ning Ginoo. Transfiguration then is the anticipation of Christ's resurrection. Transfiguration is the anticipation of Christ's glory. Ang giyang anak na nining Diyos, iya manrugo alayang kawala, king kasakitan. Ang giyang anak na nining ipa, iya manrugo, misakitan niya, arapaning kamatayan. Patende. Patende. So buri ng sabihan niyan, itamungan po, etangan pala exempted king masakit, king mabayat, king kapagsubukan. Kutnanda na ko mo po, magkasakit ka ba king diya mo ngene? Huwag naman, nino mo magkasakit, kaya katamo. Masanting niya po ing payalala na, masanting niya po ing mensahe na, masanting niya po ing pawagana, ning mi pasagi ebanghelyo ngayon Domingo, nano niya, kalupan na sana ning Ginong Jesus, lawan mo ikang tao, lawan mo ing kapalit na ning kasakitan mo. Lawan mo nung nanay maging bunga na, nga namawari niti, ning kapagsubukan mo, ning beyatan adadalanan mo. Kalupa na ning Ginoo, lawan mo iti, anting oportunidad king biye mo, na kaybat na niti, siguradong ating makapanayang tula, ligaya, keka, ikang tao. Go beyond immediately your suffering like Jesus. Itang balo mo, dumalan at dumalan kang kasakitan. Ngakupin kaya kayo, ala naman pong exempted kay katamo, king masakit. Balo tamo na dumalan tamong kasakitan, pero eka mag-focus king dalanan mo. Nune, lawan mo reting kasakitan na dadalanan mo na arapan mo king biye mo, anting kalam, anting grasya, anting oportunidad, keka, na king kapamilatan dareti, akit mo ing tula, ing ligaya, ing saya, king biye mo. Do not focus on your suffering. Go beyond it. Uli nga, kumaniwala ko po, kay ba't na po ning kasakitan, ating siguradong kanawan. Na po? Kay ba't na po ning sakripisyo, ating siguradong benepisyo. No pain, no gain. Ngayon, king English. After crucifixion, there would be resurrection. O ito, ing mayap abalita na ning transfiguration. After crucifixion, there would be resurrection. O ito, ing mensahe na ning pamanaliwa na aske, ning Ginoo. King biyata mo po, anting tao, makanyan tamo naman po eh. Makanyan tamo mo naman po, anting tao, anting anak na ning Ginoo. E balang penandit, e kabang kaba, mga sakitan ka, ali. E kabang kaba, dadalan kang kasakitan, king biye mo, ali. Ating kanawan, ngakupin kayo, ating kapalit kanawan yan, magtiwala ka lang. E kabang kaba, hindi balang panahon, hindi habang buhay, ikaw ay nahihirapan, hindi ikaw ay naghihikahos. Hindi. Ing Diyos, tapat iya, king pangako na, maniwala ka, magtiwala ka. E balang penandit at suka king mababa, e balang penandit malas ka, e kabang kaba, ikami tatauli ka, e kabang kaba, panay na kamong sasagad king biye mo, mamroblema ka. Tandaanan mo, ating pamangabos, ating kaligtasan,
Ating tula, ating saya, kay bat naning lungkot. Nganapin po nitang kasebyan, king English. Nga na, there's a rainbow always after the rain. There's always a rainbow after the rain. Kay bat naning uran amasikan, sumilip at sumilip ya, ing pinanari pinaman. Pagkatapos ng napakalakas na ulan, sisilip at sisilip, lilitaw at lilitaw ang bahaghari nga naman. Kay ba't tinulo ing luwa karing mata mo? Siguradong sala, ingakit mo. Siguradong sala, ingakit mo. Pag nakapo, kimbalang metong kay kata mo, tapo sana tatakot king masakit. Ang giyanging Ginong Yesus, iti hinarapana, lebanana, at apagtagumpayana. Huwag kang matakot sa mahirap. Katatakot, king masakit, king mabayat, king biyemo. Do not be afraid of suffering. Panwalan ko po, suffering will transform us. Ibayo at ibayo na ka ning kasakitan king biyemo. Ding problemang dadalanan mo, ding kasakitan mo, deti ilaring maging sandata mo, ban kanita, tumibe ka, anting tao, at kalawat kang matigik at mahigpit, kingapong Ginoo. After crucifixion, there would be resurrection. O ini ing mensahe na ning transfiguration. Talagad kangan po. Ipasyag tayo po ngeni, ingay katamong kasalpandayanan. Sa salpantaya ko, king Diyos, ikpayo pa tutu. Linalang king banwat yato, at kang Yesu-Kristo ng anak ng bugtong aginuta mo. Kaya ngagliging upaya ning banal ay Espiritu, may bait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, may pako king krus, mete at may kutkut. Tinipaya ka ring mete, king katlungaldo sinubliyang mebye, pepaites siya banwa makalukluk wananin Diyos, ikpang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik ya naman keti, ban mukum ka rin mabiyempon me nga mate. Sa asalpantaya kuking banal ay Espiritu, kin Santa Iglesia Katolika, kin pamisamak ding santo, kin pangapatawa da ring kasalanan, kin pangasublirang mieding mete, at kin biye alaranga. Amen. Pakamalan kong kakaluguran, manalangin damo king ginutang Yesu-Kristo, baning sala na sunlag karing hanggang balayaning Diyos, at king mabilog akyatawan. Karing balang kayadwanan, ngayongan pong maniga po, ginubustan mon sunlag ing sala mo kaya kami. Ulitan niya po. Ginoo, bustan mong sunlag ing sala mo kay kami. Ginoo, pasalan me inke kang iglesia, king maningning mong pangaatyo king kayang lugod, at pamananggap karing sablang balayan at kultura, karing kalulu at karing makwalta, karing masikan at karing mayna, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, bustan mong sunlag ing sala mo kay kami. Ginoo, kasyan mo laking maningning mong sala, ring pamuntok ding bansa, ding mamumugit king ekonomiya, at ding politiko, bang matadlang katuliran at kapayapan, karing karelang balayan, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, bustan mong sunlag ing sala mo kay kami. Ginoo, bustan mo ing maningning mong lupa, sunlag karing anggang palpikasala, karing anggang daralang kasakitan, karing ebyasang lugod, bang merinan lang kapanaligan at tetagan, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, bustan mong sunlag ing sala mo kay kami. Ginoo, bustan mo ing kekang lupa, aslagan nong tula ring atsuking binggit ni kamatayan, at ding sablang mayango na biye, pakamalan mi, matula mon tanggapan king kekang santungan, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, bustan mong sunlag ing sala mo kay kami. Ginoo, aslagan mo ring lupa mi, king kekang pang-atyukan antikanining kapulungan, bang manatili king susulong king kekang biye at lugod, at yaning mo ing kekang salak,
karing hanggang kakatap mo, at ipanalangin mo kami kaya ka o Ginoo. Ginoo, bustan mong sunlag ing sala mo kay kami. Tanggapan na sanay ng Diyos ing kapasalamatan ng Ellen Galang, para king aldoning kebaitan ng Edgar Sapno, para king personal akayadwanan ng Laila Abiog, Mary Manette Pineda, Baby Lian Samuel Cristales, Evelyn De La Rosa, para king malagwang kapaldanan ng Ines Sunga, Anita Theodin, Pat Swing, Alang Guzman, Jel Cortez, Jersey Cortez, Max and Susan Herenya, Harrison Sanyes II, ding hanggang kamagana kakaluguran ming masakit. Para king alang-anggang kapainawan ding kaladwan ng Norma, Maria Virginia, Marcelo Dolores, Roman, Ernesto Manag, Aquilina Pineda, Mirna Sunga, Amando Garcia, Tomas, Gilbert Simsangco, Alfredo, Emerenciana, Willie Sapno, Angel Sablan, Emiliano Nieves Sablan, Juanita and Manuel Reyes, Avelina, Marvin, Luis, Conrado, Porferia, Erolger Payumo, ding hanggang kaladwaking purgatorio, ipanalangin talaking Ginoo. Ginoo, bustan mong sunlag ing sala mo kay kami. Ngayon yadwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Ginoo mayap ing atsu kaketing kayabeme. Parati ka sanang manatilik ing siping mi at hantabayanan mo kami. Itingan po aduan me, king kapamilatan ng Kristong Ginume. Amen.
Manalangin kayo kapatid, banang kay katabong daon, matanggap ya harapan ng Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapan sa aning ginuhiting daon karinggamat mo. King kapuret ligay ng kayang lagyo. King kaya katamong kasaplala at ng mabilog ng Santa Iglesia. Papagbanalan mo kami, O Ginoo, ilako na sana niting Eukaristiya, ing kasalanan mi bakeng makapagsadyang magmasusi, king pamanyubling miye. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginume. Amen. Ing ginumanatili kay kayo, At keka antimurin. iyat nayo ring pusuyo, Makayat nano king Gino. pasalamatan dayeng Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karabat dapat at matuliding pasalamatan dagang parati, at numan karino iba Diyos kingalangang gatlubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginume. King banal mong bundok, bilalag na ing kayang ligaya arapan ding kayang alagad. Si Janano para king lalapit ng kamatayan. Nasa anong ituro kapamilataning balayan ning batas ading propeta. King ing mi pangakong Kristo kailangan niya pang dumalan kasakitan, bayo yamiras king ligaya ning kayang pamanyubling miya. Ulinita kambering sa blangkoro ring anghel karin banwa, daralit ming kay kang ligaya. Layon makyabe kami kingalantok ng dangbamamye kapurian keka at ngaming ang kakanta. Diyos mayupaya, Ninuyay banwa, ating lagot, tingke kang ligaya, Hosana, Hosana, pingkakatas-katasan, Tuhan inaratan, inlagyo, Ingino, Tuhan inaratan, inlagyo, Ingino, Hosana, Hosana, pingkakatas-katasan, Tuhan inaratan, inlagyo, Ingino, Tuhan inaratan, inlagyo, Tunay kapin banalo, iba yung panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampo me, ing pabanalan mo sa nareting ayin king espiritu mo, ban para kay kami malyari lang katawan at daya, ning ginuming Yesu Kristo. Bayo yung midaon kusang lub king pamaylas at kamatayan, kinuha ning tinape at pepasalamat ya keka. Piraso ne at binyene karing kayang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at kanan niya. Iti ang kanakong katawan, amidaon para kay kayo. Maganyan mo naman kay ba't nga punan, kinuha na yung kalis. Pasibayang pepasalamat kay ka. At binyan na yung kalis karing kayang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at minom ko kanite. Iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alanganggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para karing sablang daw. Ban keta may patawaran na ring kasalanan dapta niya iti, bilang kapigaganakan kanako. Hing misteryo ning kasalbandayanan.
Binyangin ni gaganagan mi o iba yung kamatayan at pamanyobli ng webya ng anak mo. Daraon miya keka iting tinape ng biye at kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing pepaliyarian mo kaming matampang talaga darapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbaba ming pagamwa mo, kingi kami ngansa ng may sulusulo, king katawan at dayang Kristo ti ipuna na kaming anting metong, ning banalay Espiritu. Ganagan me o iba ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban miganap yaking lugod. Kambe ng Francisco ake kaming Papa, i Florentino inke kaming Obispo, Ipasiano inke kaming Obispo Emerito at ding sablang pare. Ganagan miya naman ing anak mong inorma, ay naus mong meko naketiking yato. Antining king binyag mete kambe ng Kristo, mirakayanan niya naman sana king kayang pangasubling mebya. Ganagan mula naman ding kapatad ming pepay nawan at maninayang subling niya, na ding sablang mayayang unabya. Tanggapan mo sana king maligayang mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawon mo kengan karapat dapat magkamit king biye alang angga, ban kaya ng Maria ing Birhen induning Diyos, kambe ng San Jose ing kayang malugod at tapat ay esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, Isan Judas Tadeo ake kaming patulunan at inupad king malmong kaburian king keka baning panahon. Puriyan dakat paligayan kapamilatan ng Jesukristong kekang anak. King kapamilatan na kambenat kaya ibang mayupayang tutu kagum ning banal ay Espiritu pupurian dakat parangalan manggaman hingalan hanggan. Nginipun, timong anak nang inampun, ning kay katamong malugod agino, maus tamang inikeya karing amanong tiro na kay katamo. King
Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon ban king kasaupanin kay kang pakalulo, marati kayong may kabos king kasalanan, at may ligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan king banyatang ng Heso Kristong kay kaming talapang abos. Uling kaya kaing kayarian, ating kayo pa yan, ating ligaya, manggaman king alanganga. O ginuming Heso Kristo, sinabi mo karing kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. Emo sana babalikdan din kay kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ng kay kang iglesia, at pamayapan me, ambon bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ing Ginoo, manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya ka antimurin. Ipakita po ngayon may kakametong tamo, king kapayapan. Kapayapan po kay kayong sabla. Niyo yung ginutamo ng Heso Kristo, niyo yung kordero ng Diyos sa milalako king kasalanan ng yato, nuwan laring mayaws king dulang ng kordero. Ginoo, e ako matampang tanggap kaya ka, dapat ikas miya amano mo, umayap na ako.
Tinlasan mo pamangan mo makasadya na, malaus aking kayayaning mayungge. Matutod na kang panatag, katapatan niyang ulunan mo, kapasnawan niyang maging dalig mo, katimawan niyang inuyan keka, marambat dalakang Panginoon, muli na kami kenina, muli na ka. Tinlasan mo pamangan mo makasadya na, malaus aking kayayaning mayungge. Manalangin tamo. Ginoo, pasalamat kami para kareting banal na misteryo, amamatad kay kami kete king yato, king metong nang dake ning tuto king biye. Itingan po aduan may king kapamilatan ng Kristong Ginume. Amen. Lukluk tapos sagli para karing mapilan na kapabaluan. Please be informed that the Paris Kumpisalan ng Bayan will be held this coming Tuesday, March 10. Priest from our vicariate will start hearing confessions at 5 o'clock in the afternoon. Let us take this opportunity for our spiritual cleansing and renewal, especially during this Lenten season in preparation for Easter. Our cluster Stations of the Cross and Holy Mass on Friday, March 13, will be at cluster phase 2A. The Stations of the Cross will start at 5 o'clock in the afternoon, followed immediately by the celebration of the Eucharist at 6:30 in the evening at corner St. Leo and St. Joseph Streets, phase 2 St. Jude Village. Let us be one with our cluster phase 2A community in observance of these Lenten activities. In this regard, there will be no Mass in the parish church on Friday, March 13. St. Jude Thaddeus Parish is now in the process of recruiting members for the AMOS, the media arm of our parish,
May we therefore invite young men and women who are at least in high school and in higher level of education, or even graduates and professionals who have ample knowledge and experience in PowerPoint and other software presentation skills to join the AMOS. The willingness to serve the Lord is another big plus factor to consider. Those interested may see any AMOS member for assistance or register at the parish office. Thank you. Talakad tapo. Ing Ginoo manatili yake kayo, At kaya ka ang timurin, idukuyo reng buntukyo at manigapuking bendisyon ng Diyos. Ing taong Yesus, king katutuan yung Ginong Jesus, ing tunay at malalam ng diling sarili, mi pakit yaking meto nga makuya da penandit. Kapamilatanan niti, mi kasapat tamusan ng tetagan. Amen. Nung nanuta sukat, king peka malalam tang sarili, mayakit nung isakwilta mo ing matwatang ugali at hilig, at mikasikan ng loob makiwangis kang Yesus, taong mabibye para ka ring aliwa. Amen. At ipagkaloob na sana ng Diyos, ing kayang bendisyon at sikanan kay kayongan. Ingib pa, ating anak, ating banalay Espiritu, Amen. ing banalami sa midauna, umen ako ngeni king kapayapan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Sana may gusto kita panaku, sana may gusto nakakulot mo, nung eme usana ring ang krus, tuki ka na kuwara at talimu, nung eme usana so far.